akekho umuntu local church endikhuliswe kuye ngaphandle komfundi. Hallelujah. And ndiyazingca ngeli bandla. Andisibonisa that from here I thought ndingasuka apha ngoba kuthiwa ndiyagoduka ndiye emakhaya. Okanye ndilishiye ibandla lasemfuleni ngoba esithi uThixo mandiyokwenza lo msebenzi kuloo ndawo. Kodwa I don't think ngalishiya ibandla lasemfuleni ndikhangela umntu local church. Hallelujah. Andinenzeleli ngoba nihleli phambi kwam. Kodwa ndiyalithanda ibandla. Hallelujah. Ngoba kungenzeka sometimes kube khona amazwi mhlawumbe angathi harsh. Sometimes ezinye izinto nathi asifuni uzithetha. Hallelujah. Satsho apha utata umfundisi, it's not easy uma phambi kwebandla ukhulisele kulo. Ume phambi kotata bakho, ume phambi komama bakho, ume phambi kontakantini nobhuti bakho, ushumayele kulo. Kodwa it's very easy uyoshumayela kwindawo ongazi bantu bayo. Abantu baye bangakwaziyo. Naxa uthetha ufree. Ngoba unento ethi nomuntu ozawuthi ulima kuye awulimi kuye ngokuzilimela. Kodwa umnikazi wekhuba uthande uyodlula phambi kuye. Kodwa ke ku-different ku-local church. Ngoba xa uthethiswa nguThixo kukho abantu abathi utho mna. Hallelujah. Kodwa into esihluphayo akunandanga abanywe. Sometimes ungathi ngadecline. Ngoba into esihluphayo njengoba singabantwana bakaThixo nje ukuthiwa utata umfundisi and le nto ayitsho i-right. Hallelujah. Yoba njengoba bengodada pha sikhulela phambi kwabo bangasivuli nje. Hallelujah. Kodwa kukhona ne-analyst yaphezulu. Hallelujah. Noba bangakuyeka odada sometimes woyike ukubulala. Ngoba sometimes siyashumayela kodwa sengabantwana. Hallelujah. Bakubone odada njengebesitho sithi bane-sensors. Bakusense baboma ngumntana. Uba singambiza ufile. Kodwa into endiyithandayo kukhona i-analyst yasezulwini ethi ngoba ugqiba ushumayela xa ufika ekhaya aba bantu kuthetha phezu kwabo abanye balele bayahola kodwa wena ithethe nawe ithi wenze kakuhle usuka phaa kodwa nebivela. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Abantu bayahola unkosikazi ulele abantwana balele kodwa uMoyingcwele athi le into ubuyithethe ebandleni lam ubusithini ubuyithathaphi. Amen. Jesus. Sometimes ibandla lisikelelekile kodwa uMoyingcwele yena kasikelelekanga. Amen. My God. Jesus. uThixo ngendlela serious ngayo ngelizwi lakhe nokuthetha kwakhe uthi ungevezi nesuntwana. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. One word. My God. Sithwele kanzima bangcwele. Ubawulo sekalisithandazileni uthetha inyaniso. Yes. Yebo. Amen. Hallelujah. Sometimes singabi ngoThixo kodwa bengabantu. No. Ngoba lento yethu yokuthwala kanzima uThixo uyakwazi xa ufika phambi kwabantu uboyike. Xa ufika endlini uThixo athi le nto uyithetha pha isuka phi ngoba bendithe kuwe wena wonke ngenxa yabantu. Hallelujah. Amen. My God. Hallelujah. Amen. Nabo dada bam owam umnyango uvulile. Enkonzweni into endazela yona ndazela ukuba ndizonceda ukuba ndikhohle ukuzimela. Hallelujah. Ayimnceda into yoba ndikhonze nani apha kunezinto enizibona abafana banizilungise kodwa nithi ndiza kuchithakala ndilapha endlini kaThixo. Hallelujah. Cela bangcwele andifuni utya xesha namhlanje. Thixo bendinike ixesha enough.
Veki yonke besilapha nange weekend salapha uThixo ethetha same thing. Ngicela ke sichile izwi lenkosi kwincwadi yezenzo chapter 1 sawufunda verse 4, 5 and 8. Cela sisitikokazi ubayeke mntasekhaya baba imali uniphathela NLT wakho. Ophethe le version ethi amplified version ancede naye. Yamfuna amplified. Then kube sisiXhosa esisidala. Yes. Verse 1, so chapter 1 verse 4 and 5, then u3 u6 no7 uye ku8. Acts chapter 1 from verse 4. Yes. Once when he was eating with them, he commanded them, "Do not leave Jerusalem until the Father sends you the gift he promised, as I told you before. John baptized with water, but in just few days you will be baptized with the Holy Spirit." Verse 8. "But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere in Jerusalem, Amen. throughout Judea, Samaria, and to the ends of the earth." Amen. Bawo othembekileyo Thixo wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke, Nkosi sicela phansi, Nkosi sicela amantshontshontanga. Mina Nkosi njengomzali wethu, Nkosi uzofunzela ukuthi ngezwi lakho Thixo wethu onamandla onke, ngoba izwi lakho linguwe, izwi lakho livuka bubumnyama bubaleke, izwi lakho uthi umbhali likhali lingaphezulu kwamazela ehlangothi imbili, lisabaladlule mongo kunye nethambo. Siyabonga bonke Nkosi, malomntwana wamasebile ngoba umreyonte siyamazi yena, hlala elimini lakhe, hlala enyakanyakeni noluntu lakathethe, aphilisele konke in Jesus name. Amen. Mambuzwa bengicela nje ukuzama ngalangoma yakho sisimama ethi leyanu. Just for 2 minutes or 3. Sizongena ezweni lenkosi. Hallelujah. Singahambi silibandla sisodwa, kodwa sihambe nomhlekazi webandla. Hallelujah. Le ndawo sifunda kuyo apha kule yami iBhayibhile yesiXhosa, uzasifundela umfundi wakhona kule yesiXhosa.
Ifundo yakohlobo ithi uthe ehlanganisene nabo wabathethela ngelithi mabangahlukani neYerusalem mabalinde idinga loyise awathi ukulithetha naliva kum ngokuba uYohane okunene wabhaptiza ngamanzi kodwa nina niyakubhaptizwa ngoMoya Oyingcwele kungekabi kade emva kwezinsuku. Not long from now. Hallelujah. Kodwa nizawubhaptizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Lilizwi likaThixo elo lithethwa nguYesu. Uthetha ngoMoya Oyingcwele. Kukhona nje into ezimbalwa engihalela sizijonge. Then sidedele uThixo enze umsebenzi wakhe. Hallelujah. uYesu uthi xa ethetha ngoThixo uyasebenza kungesabatha. Uthi ubawo uyasebenza kude kube ngoku. Hallelujah. uThixo bangcwele noMoya Oyingcwele babhizi kakhulu. Kodwa into abayidingayo badinga abantu abaredi for babasebenze ngabo. Hallelujah. Wake wathi omnye utata ecathuliswa sinayo lanto yokusebenzisa isinitsi kwinto ibifuna wena wedwa. Lo tata ucathuliswa imessage evame ukuba khona imani sithi uMoya Oyingcwele akasekho. Hallelujah. Then wanikezwa ke i-chance umuntu kaThixo xa unikezwa i-chance kudala inhlupha lento yoba abangamamela umyalezo ebekufana kusuka kuThixo uva umyalezo othi uMoya Oyingcwele akasekho phakathi kwethu. Uthi lo tata bazalwane xa umoya engekho kuwe yithi uMoya Oyingcwele akekho kuwe sukuthi asinamoya. Amen. Hallelujah. Amen. Xa engathethi kuwe sukuthi akasathethi yithi akasathethi kumthule ngoba uMoya Oyingcwele uyathetha. Amen. Utata uMakheba lo ebelapha ukwenza umzekelo ngeredio. Wathi iredio xa uyiswitcha off ayiyekanga uthetha. Uwe ungayivayo kodwa yona iyathetha. Naxa uphinde uyivula ayizuqala kulaa ndawo wena uyivale kuyo uzayibamba esithubeni ngoba ube nexesha lokuyicima. Kukhona umhlabeleli othi simcimile enhliziyweni. Nathi sike sibe nayo loo nto uMoya Oyingcwele thetha nge-individual singekayo ebandleni. Wena as an individual uMoya Oyingcwele umcime enhliziyweni yakho. Hallelujah. Kule ndawo sifunda kuyo bangcwele ningenzangayo. Xesha lingathethanga ixesha lide. Kuthiwa uYesu wayehlanganisene nabo. Hallelujah. Ngamazwi apheleleyo nagcweleyo bangcwele kuthiwa babe bonke. Hallelujah. And kuwo wonke amazwi esiwafundileyo apha phakathi evekini sifumene into yokuba apho kuzawuhla khona uMoya Oyingcwele uqala abangcwele ngoba lo Moya ungcwele ngowabangcwele usuka kuThixo ongcwele funeka bahlanganisane. Yo, Jesus. Ucacisile utata uMakheba uba yayilixesha le-Old Testament. Phaya wayengabahleli kodwa kuthiwa wayefikela indoda enye ahlale phezu kwayo eze noloyiso ngomntu omnye. Kodwa kweli xesha lethu uMoya Oyingcwele ufika kubantu abahleli phambi kwakhe. Apha lo obhala le ncwadi uthi uYesu wayehlanganisene nabo. Hallelujah.
bangahlukani eJerusalem. Jesus. Hallelujah. Amen. Nje nabathisho. Yo. Basifundeleke umfundi wesixhosa. Sive sonke bangcwele sizawuthandaza. Uthe ehlanganisene nabo. Wabathethela ngelithi mabangahlukani neYerusalem. Mabalinde idinga loyise. Idinga labo bangcwele alikho kwenye indawo. Lisembemba bafumaneke behlangene phambi kwakhe eJerusalem. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Kuba bangcwele abanye yayingofishermen. Njengoba sicinga bafamba nje mhlambi yayingabantu abangenanto okwenza. Abanye phakathi kwabo yayingogqirha, i-physicians, i-patients balindile. Hallelujah. Amen. Kodwa bathi kwathiwa bangohlukani neJerusalem. Hallelujah. And eJerusalem balinde idinga. Le nto bayilindileyo yaprofethwa ngumprofethi uYoweli. Kodwa ngoku uYesu into ayithethayo Selikwehla kwendawo. Amen. Phezulu kakhulu foreigners. Amen. Hallelujah. Umuntu wento eziphansi. Hallelujah. Kodwa kuyinto zikamoya. Umuntu wezinto zaphezulu. Hallelujah. Kwathiwa abazalwane mabalinde. Ukulinda abangcwele amanithethe ngabo bangcwele. Hallelujah. Ukulinda kubakho laa nto ikwenza upenike. Ithunje yasebank, eyaku-ATM, eyakwa-Shoprite, eyakwa-Go, okanye yetraffic. Sometimes nabazalwane, sometimes xa selelindekile abone sekuphuma into ebengayazi noba isekhona kuye ngaphakathi, esenziwa ulinda kwitraffic. Uzalwana yes. Phuma into ngomlomo. Hallelujah. uYesu sebenze kakuhle baphambi kwakhe. Akathi nenze kakuhle idinga ngokundanika ngoku. Wathi lindani. Into kaThixo bangcwele ayisosulu. Imahala yona kodwa ayisosulu. Ifunyanwa ngabantu abayilindayo. Amen. Amen. uYesu wayenenkumbulo yabafundi. Kodwa ekugqibeleni simbona abafundi bakhe sebeyi-11 ngobomnye ngomnqathi. uYesu zangangathi mntu. Hallelujah. So umuntu ongumnqathi asimbali njengomfundi kaYesu. Xa ufunda iBhayibhile kuthiwa wake wanabo ba-more than 70. Kodwa wathi ngoba izwi eli bangcwele uThixo sengathi angasithetha emfuleni. Ufuna uthetha ngezinye indawo bangcwele, ufuna uthetha ngale ndawo nikuyo. Sengathi angasinceda thina silibandla lasemfuleni sithande izwi. Hey, my God. My God. If ufunda iBhayibhile, yonke iBhayibhile, iproblem kaIsrael noThixo ibilizwi lakhe. Jesus. Ayonto eninzi. Uba uThixo uthe nzala yam ningaziqhubi loluhlanga, bebevukela izwi lakhe. Bathi xa bebona umyiphutha emhle. Hallelujah. Bengathi izwi likaThixo liyabamunyela. Uba bengekho laa nto ithethileyo Thixo, ngendimthatha lo myiphuthakazi abe yinkosikazi yam. Kodwa izwi lakho liyandithithela. Hallelujah. Wakhupha izwi kuYesu. Wathi ndindanam. Hallelujah. Amen. Lilindidi. Kebesela siswami. Wabathethela ngelithi mabangahlukani neYerusalem. Mabalinde idinga loyise.
uthi Eli Dinga alilivanga ngomunye umuntu kodwa lilive kum. My God. My Jesus. Esithembiso njengoba esithohlabelelayo nje uthi inkwenkwezi noba zingawa nenduli nentaba zincibilike kodwa izithembiso zenkosi uJesu zona aziwi. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Eli Dinga uthi uYesu nalithenjiswa ngimi. Funda mama. wabhaptiza ngamanzi, kodwa nina niyakubhaptizwa ngoMoya Oyingcwele. Ufika kubantu ebesele beqhelene nokuba xa bekholiwe into elandelayo kuhamba bayobhaptizwa emanzini ibe kanti into iphelile. Haleluya. Kodwa uthi Eli Dinga mna ndize nalo liyadlula uJohane. Bangcwele ngendlela esirious ngayo indaba kaMoyingcwele ivile uYohane wathi emva kwami kuza umuntu endingalungele nokuba ndithukulule umtya webhatata zakhe. Njengoba ndilibhaptiza ngamanzi mna nje yena uzalibhaptiza ngamandla nangoMoyingcwele nangomlilo. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Amen. Funda mama. Kodwa nina niyakubhaptizwa ngoMoya Oyingcwele kungekalikade emva kwezinsuku. So sebangcwele niye kuThixo ngale ndlela ibandla lasemfuleni elize ngayo kuThixo. Hayi nifungela abangcwele. Ime phambi kaThixo. Sake sangena umfundisi wami eHappy Valley. I think utata wayepha eHappy Valley wakwenzeke lento eyenzeke ku-leadership yabo. Wafikelela apho khona ebona ukuthi ababantu kuyabantu bahluphekisile kubantu bathatha ezonweni bezentsingisweni xa befika entsingisweni ingabadluliseli kuMoyingcwele ngoba bangcwele alikho ikholwa eliphelelisileyo phambi koThixo elingenaye uMoya Oyingcwele. Ude uThixo athethe amazwi amakhulu ngompostile uJohn athi umuntu ongenayo uMoya Oyingcwele akazukaThixo. Oh my Jesus. Utsheliso. Haleluya. Isithaka sikaThixo sathi le veki ngekaMoya Oyingcwele. Haleluya. Sangena singene into lesingayaziyo. Sathi saqhubeka sithandaza. If I'm not mistaken, because it was 20 years back. Wathi umuntu kaThixo bangcwele lokusani ngoba ikhona into ezayo. Haleluya. Umuntu ongekenzi kakuhle makalungise ngoba ukhona into ezayo. And xa ifikile kuzaba khona ingxaki. Saqhubekeka. Kweli ukhona. Saqhubekeka sakhona. Iveki yathi ngaphelanga wabe yena bethe xa ithetha nathi wathi something ihobela phezulu labeni phakathi kwethu. Oh my God. Haleluya. Oh my Jesus. Kodwa phakathi neveki wathi ikho ingxaki. Ifawulungisa ikhona into eza kwenzeka. Into ebuhlungu eyenzeka eHappy. Haleluya. Abazalwane ebebephakathi kwethu abanye ukenekengekula enxele ubethwe intombazana imbethele ubhuti othile. Haleluya. Avele bantu bebekholwa nje ephakathi kwethu kodwa kukhona izinto ebengekancedwa kuzo. Otata ebebehlonipheka kungena umuntu kanti ngaphansi kwebhedi kunebhiya. Njengoba eguqukile nje ekholwa usekhona izinto ezikuhlulayo uzenzela ngaphansi kwebhedi. Naw singena kwiveki ekaMoyingcwele singena
ngcono lento kaMoyingcwele siyimise. Yo. Haleluya. Sahamba sayothandaza ngoba besele sifa ikhonite sakho. Haleluya. Balungisa nabazalwane kwathi tata lento besifa ngoba uMoyingcwele ungesigaba esini. Sikhona isigaba sithi iBhayibhile uphakathi kwethu. Uyayiva intense yakhe namandla ukuthi kobakhe phezu kwakho. Kodwa kukhona into ongasizibona. Haleluya. Uyakwazi ulile enkonzweni. Noma singakuzulile lantona uyazi kodwa kube khona nje lento eyenzekayo. Awukabhabhatiswa ngamandla kaMoyingcwele. Uyakwazi ukuthi ulaba phakathi kwethu uMoyingcwele xa phakathi kwethu njengoba wathunyelwayo nje wezebandleni. Uze nesiprofeto mfundisi. Thina hayi uyabona lo ufumene sozazi nesiprofeto kanti akafumenanga. Haleluya. Kanti ubangelwe lilifu eliphezu kwebandla lasemfuleni. Two people bangcwele kwenzeka balento ningathi yomkalamu. uSawuli lo wenza ukumkani noPawulos wathi engekahlangani imhlangano noThixo xa efika phakathi kwabaprofeti bakaThixo naye waprofeta bathe bathi abantu bathi noSawuli na ukuba profeti akaprofeti ngoba ngumprofeti kodwa ube kwi-atmosphere yabaprofeti uPetro wayekwisayikili kaYesu wathi engekabhaptizwa ngamandla kaMoyingcwele xa ebuza uYesu uba nina nithi ndingubani wathi nguYesu unyana kaThixo ophilileyo wangqina noYesu wathi le nto Petro ithethayo awuyityhilelwanga yinyama negazi. Haleluya. Kodwa kakabhabhatiswa. Xa usiya kwincwadi yeRomans kuthiwa phayana ibandla lonke elalihamba noMoses umqulu welifu wawuhamba phambi kwakhe nentsika yomlilo yayihamba phambi kwakhe kodwa uThixo zangakholiswe ngabo bonke. Haleluya. Kuthiwa futhi abo angakholiswanga ngabo baphelele entlanga abafikanga eKanana ngoba idinga lethu iKanana. Xa uThixo silande ezonweni usilandele uba silingene ingula phakathi la singaphelele ethubeni. Amen. Haleluya. Iveki ke bangcwele ndiyakhawulezisa sizovala iveki yokusithatha iyosingenisa kungula phakathi elikaThixo uMoyingcwele. Yes. Yes. Sithethile abaphakathi neveki. Haleluya. Sathela ngabazalwane abake bashumayela baphilisa isikhwala bayibetha iJerusalem indlela zathi nzwi bathathwa babanjwa bakathwa bavalelwa kodwa izulu labakhupha ngoba xa uhamba noThixo uMoyingcwele khona kukhona izinto ezingenzekiyo kubantu kodwa uThixo akwazi uzenza. Uyakwazi uThixo ukuthi ugwetshiwe u-isolethiwe uvalelwe uThixo ukhuphe emadini. My God. Haleluya. My God. Wayobakhupha abazalwane xa bebuya babuya umsila uphakathi kwemilenze bemanzi bengasenayo ilesi ne-appetite yokushumayela. Le nto bebeyenzile bayibona bavusa indoda eyayime iminyaka ihlele emnyango wetempile abazalwane bevula kuyo uThixo wayivusa. My God. Kodwa sidibana nabo ngoku besoyika ushumayela bengenamdla oshumayela. Haleluya. Futhi nento yabo sebeyibona ingenayo impiliso nemimangaliso
Sibabona pha ku-chapter 4. Ku-chapter 4 abazalwane bafika xa bephuma entolongweni. Kuthi abafika baya kwababa. Ngoba ibandla abangcwele i-power station yethu. Inesimathi bawumthandazo i-power station yekholo. Kodwa thina njengamakholwa i-power station yethu libandla. Bathi xa bephuma abazalwane babe nezindlu zabo. Kodwa baphumela endaweni nabangcwele. Kuthiwa bafika kwababa. Ayichaza yonke into eyenziweyo nesonke ezenziwe ngababingeleli namadoda amakhulu. Haleluya. Emveni kokuthi iBhayibhile bekhunga kuThixo. Emveni koba bekhungile, nansi indawo emangalisayo bangcwele. Ebange balifikelele kule ndawo ethi uMoya iveke. uMoya bangcwele ayayazi ba sisele apha ingcebo ikhona iphaya kuye. Yes. Abazalwane bacela isibindi, bacela isimangaliso, bacela impiliso. Kodwa uThixo xa ephendula kuthiwa bathe bakukhunga, uThixo wathulula uMoya. Akazisa mpiliso, akazisa bukroti, akazisa zimanga, kodwa wathumela uMoya. Ngoba uThixo uyayazi uba yonke le nto enifunayo nengaphezulu kwezinto zintathu icelwe nini, neningayicelanga kwezinto niziceleyo, phaya uMoya ikhona. Haleluya. Abazalwane babebhaptizwe ngamandla kaMoya. Haleluya. Kodwa ngoku bayaphinda bayabhaptizwa. In fact bayagcwaliswa. Haleluya. Ngoba njengoba sisebenza nje bangcwele kukhona amandla aphumayo. Haleluya. Ekufuneka silibandla siyigade. And into echazayo ukuba ngaba yile esesiyitshilo into yoba phakathi kwenu ingabikho imimangaliso, bangaphiliswa abantu, nibe ngamagwala ohlulwa nakushumayela estratweni naseteksini nasetreyinini naphi nasemthandazweni. Vele kanti sithi la macawe la uwabone la macawe. Haleluya. Kodwa wazi wena ukuma isibindi shumayi. Ezo zinto zizinto ezichaza uba uMoya phakathi kwenu. Haleluya. Noba ekho ngoba ukhona, kodwa ufuneka niphinde nigcwaliswe. Haleluya. Uyakwamkela ke amandla akubona ukuba uMoya oNgcwele uhlile phezu kwenu, ibe ngamangqina ami eYerusalemu, kwanakulo lonke elakwaYuda nelamaSamariya. Amandla wensindiso